Bugünki levhamız, inşallah, Abid efendi mahallesi aqqında olacaq. Bu da eski Bağçasaraynıñ büyük mahalleleriniñ biri edi. Tarihiy malümatlarğa köre, 1748 senesi ilk sefer Qadı Asker kitaplarında bu malleniñ adı Abid efendi olaraq keçe. On doquzıncı asırnıñ soñlarında cedvel boyunca 135 azbar bu mallege baqa edi. Turğan yerimiz bu Bağçasaraynı maallerinden biri olğan Abid efendi mallesiniñ ekige bölgen merkeziy yolnıñ kenarındamız. Yani bu maale eki taraftan, bu yolnıñ eki tarafında yerleşken edi. Şimdi bu maalege tüşmek içün Darağaçtan, evelleri Darağaçtan tüşip, Umgülsüm maalesini keçip, birden Abid efendige, yani ekinci adı onıñ da Yanğan cami maalesine kelip çıqmaq mümkün edi. Ebette, bugünki bu maaleni körünişi, Büyükten-büyük farqı bar yüz yıl evelsi olğan Bağçasaraynıñ körünişinden. Biz şimdi Abid efendiniñ soqaqlarınıñ aralıqlarınıñ birindemiz. Bu Abid efendiniñ adı Mahalleniñ adı nasıl deñişkenini soñu yüz yılnıñ içinde artımızda yeşil araba qapınıñ artında olğan Acı Löman Necmeddinniñ evi esasında közetmek mümkün. Yani, hanlıq devirinde bu yerlerge Abid efendi mahallesi der ediler. Şuralar devirinde Maale yerine soqaq oldı, Abid efendi soqağı. 35 senesinden soñ, 1935 senesinden soñ ise bu maaleni, yani bu soqaqnı, aralıqnı adını deñiştirip Narimanova oldı, Narimanova 48. A 44 senesinden soñ, bizim halqımız sürgün etilgenden soñ, bu yerin adı endi tam bütünley Deñişmelerge oğradı, Zatrubçenko 71 oldı. Yani, qadimiy zamandan olğan mahalleniñ adı bugünki künde asıl da izi qalğanı yoq. Ebette, er bir mallede olğanı kibi, bu mallede de özüniñ camisi olğan. Er bir menbalarda çoqusı Abid efendi adlı dep bu cami keçe. Amma halq arasında, bizim halqnıñ arasında onı çoqusı Yanğan cami dep adınen bileler. Ne içün böyle farq? İhtimal, bu cami bir vaqıtları yanğandır ve şu sebepten cemaat onı Yanğan cami degendir. On doquzıncı asırnıñ soñunda yerli imam muracaat ete, yani imam hatip Acı Emir efendi şeer idaresine muracaat ete, yani yıqılayatqan camini yıqıp, onıñ yerine yañı camini qurmağa. Ve niayet, 1911 seneleri olarğa ruhset bereler. Bu cami de öz tarihinde, bu yañı qurulğan cami, çoq meşaqattan keçti. Birinciden, bu Bağçasarayda şuralar idaresi pekingenden soñ, şeer içinde eñ soñundan qapalğan camilerdendir. 1938 senesi bu cami qapatıla. Cenk vaqtında bu cami eñ birinci qapılarını aça ve cemaat kendi 41, 44 seneleri halqımız sürgün etilmegence bu camige kelip, bu camide namazlarını qılıp, ibadetlerini keçirgen. Ahırı bu caminiñ taqdiri 46 senesi çezile, şeer idaresi cemaatqa ötmek, yani şeerdeki cemaatqa ötmek pişirmek içün yer tapmağanları sebebinden bu caminiñ binasını Tabak-sıryo degen teşkilâttan çekip alalar ve yetmişinci senelerniñ ortalarınace camini, yanğan caminiñ binasında. cemaat içün, yani şeerniñ halqına ötmek pişirilgen. Ondan soñ ise o camini yıqıp taşladılar ve bugünki künde cami olğan yerde çöplük obasını körmege mümkün. Yekâne foto, yetmişinci seneleri Qırımda belli olğan, bugünki künde o bir dünyada olğan Fedotov degen Oktâbr Petroviç yañılmasam, o adam Bağçasaraynı kezip, bu camini fotonı resimge çıqarğan edi, yaqından. Cami yerleşken yer aralıq edi, bugünki künde keñ yol olsa bile, bir vaqıtları ise o tar olğan ve oña resmiy olaraq kâğıtlarda Yanğan cami aralığı dep ayta ediler. İhtimal, şeerdeki mallerniñ arasında eñ çoq zarar körgen bu maledir. O caminiñ yanında mektep bar edi. Tam yerini aytıp olamam, lâkin Çurük-Su boyunda. Bugünki künde körip oturamız, eskiden olğan adlar bugünki künde unutılğan, yañı uydurma adlar ise keñ tarqalğan ve hatta bizim halq qartlar keçingenden soñ eski adlarnı qullanmayıptı, yañı uydurma sahte adlarnı qullanıp, yani dersiñ ki, bizim tarihımız 44 senesi kesildi, ondan evvel tarih unutıldı. Abid efendini ekige bölgen merkeziy yol bardır. Ve şu yolnıñ bir kenarında bugünki künde Bağçasarayda yaşağanlar Zolotoy magazin degen bir tükânnı bileler. Ve şu tükândan belli bir vaqialarnı tarifleyler. Yani bir vaqıtları, endi bizim halq mından sürgün etilgenden soñ, nasıldır olmaycaqlar, qırımtatarlar sürgün etilgen soñ, birevin saqlanğan para altını tapıp, ahırı yaqalandılar. O da bugünki künde esas oldı o yerlerge zolotoy magazin demege. Amma yanında şeerimizde belli olğan yanğan cami olğanını bilip turıp te ve bu tükân, deycemiz, bugünki künde Abid efendi ya da Yanğan cami mahallesinde yerleşkeni köz ögüne alsaq, ebette, şu sahte adından biz vazgeçmek kerekmiz. 43 senesi cenk vaqtında çıqarılğan bir fotoresimde bir tükânçıqlar körüne. Resmiy malümatlarğa köre, şu maalede bir vaqıtları Şeytan çarşısı yerleşken. Şeytan çarşısını bugünki künde iç kimse hatırlamay. Amma olğan şey. Ve, añlağanıma köre, bu keçmişte olğan, meselâ, ad, bugünki künde bizim artımızdan yetip keldi şimdiki Bağçasarayğa. Endi eski şeerde degil de, yañı şeerde er kesge Bağçasarayda yaşağanlar belli Hitrıy rınok degen şey bar. Onı qırımtatar tilinden tercimesi ya da qırımtatar tilinde tercime etseñ, aynı şu Şaytan çarşısıdır. Demek, bizim qolumızda bizim şeerimizdeki olğan eski adlarnı yañıdan tiklemek. Bu bizim levhalarımız cemaatqa, birinciden bizim halqımızğa yetkizmege ki, biz bugünki künde Qırımda uzundan-uzun olğan tarihımıznı, şu cümleden Bağçasaraynıñ tarihını canlandırmaq niyetindemiz. Yarın-bürsükün bu yollarda, soqaqlarda yürgende dedelerimiz qullanğan adlarnı yañıdan tiklep, iç olmağanda öz ara, özümiz laf etkende, Yanğan cami aralığından ya da, meselâ, Ümgülsüm maalesinden ya da Darağaç yolundan dep de o adlarnı biz yañıdan öz aramız laf etip hatırlasaq, demek, 44 senesi üzülgen bizim tarihımıznı, şeerniñ tarihısını yañıdan canlandıracamız.